Chwla bo da sari mani bo da. Hamila Bibi. Thik ase. Debbarma. Thik. সবাই তালি বাজবেন, সবাই তালি বাজবেন। Thik ase. Bas. Debbarma, pura Kondo. Sita Baityakar, Sita, Sita. Sita. খাওয়ানো হয়েছে, সবাই এনজয় করে শাড়িগুলো নিতেছে। ভালো লাগছে আমার। এই নাই শাড়ি, আজকে ফার্স্ট। পূজার আগে দিত বলতে তো এরকম তো আমরা পাই নাই, কারণ পাই নাই বলে তো দিত কিনা তাও বলতে পারবো না, তবে আমরা পাইছি না। আমার নাম শঙ্করী দেবনাথ দাস। পাড়া নাম এটা ওয়েস্ট লামুচড়া শব্দকর পাড়া। Hai, chwng TTAADC haphango phaimani yagulo chwng kwbangmano khutung rok to, rignai rok to bagwi tongo. Hwnkhe last 2-3 din swkang kaisa chini Lambo kaisa conference tongmani, VC level conference. O conference o phaiwi chwng oro chini Tiprasa bosong bo tongo, tei chini Tiprasa bosong ya chini Hindustani tongo, tei chini Thuluk Mugri rok tongo, tei wanjwi bosongni borok bo tongo. Borokni kaisa demand, je dino program phaimano, program phaimani dino bongni demand je ADC haphangni hoite khutung rok bakjago. Hwnkhe khutung rok baklaio, wnglaio. Borok Tiprasa borok khe khutung mano, chwng Tiprasa rok je ri tangnai borok khe kun maya. Abo hinwi borok saka. Hwnkhe saman bisingo belai khe ang bo kha nangkha. Hwnkhe uansukha je bwskango Durga Puja phai tongo. Hwnkhe to khutung rok to rignai rok to chwng bisi brum brum bagwi tongo. Hwnkhe borok bo khe maya wngwi tongo. Hwnkhe abono uansugwino tini YTF ni wngwi tini chwng West Lambo VC o chini je mantwi bwskangni salo je Durga Puja phai tongo ba, chini Tiprasa bosong ya phano borokno chwng chini Tipra Mothani naharmung to chwng jotono pal khe thansa khe tongnani. Abono rwgwi chwng tini chini je mantwi chini kwchak kha phartwi chini Amit tei chini Bai Sopna tei chini Pintu songni chaitokmung bai chwng tini je chini ro je chini non Tiprasa chini borokno chwng je mantwi sari bak phaimani, hwnkhe borok bo phaiya khe to chwng belai excited, belai khatung khaja, hwnkhe borok bai kok salaikha, kok salaina bisingtwi saimankha je chwngno khutung rok to chwng bagri phano chwng tamle khainai ba, chwng ri rok tana rwngya, hwnkhe tini norok phai bak phaima bagwi belai khe hambai, hamari mankha, hamari mane belai khe khatung kha hai se, mane Durga Puja ni jora o amo hai khe mane chini tabuk okra rok bisi bak tmango, bong thani hamari ma khe bwkha khom khom ma me abo hai khe ma tongo ta. Kaisa belai kaham no wngkha, naithok no wngkha, je mantwi chwng chubakha, o chubamano borok bo khabai khubai no borok chwngno yachak kha hai se. Aboni bagwi je ro tini sari mannai rokno, je sari naphanai rokno, bongno khe bo belai belai hambai. Tei chini mo VC ni mo je program organize khainai, chwng borokno bo belai belai hambai ma yapharo. Aswk. Bongni bisingtwi mono yapharkha je Tipra Mothani ba Bubagrani naharmung to sudu chini Tiprasano mwthangnai abo ya je kulukjak, kulugwi tongnai abo hai jatino tisai tubunani abono chini Bubagrani naharmung. Hingkai chwng sai tongo chini hingkai thansa, chini ADC area o tongnai tamo Tiprasa wngthun, tamo non Tiprasa wngthun, tamo Thuruk Mugli wngthun, tamo Hindustani wngthun, tamo chini Bengali bai wngthun, chwng jotono bebak no ek. Hingkai chini bwkhao jodi uansukmani tongkha chwng Tipra Motha sudu Tiprasano simi naikolna hingkai tini puja khwna phung hai kheno puja tini chwng bongro sari bak phainai abo hai chini kunu meaning kwrwi. Hingke ang abono sana muchungo chini Bubagrani naharmung tei Tipra Mothani naharmung thansa, a jaga kuno jatini bedabed kwrwi, jotto jatino twino chwng bwskango wngnai, abono chini naharmung tei chini message. Bubagrano borok mono kok kwchak kha je aswk bosor CPM phaikha, kwbangma party phaikha, Tipra Motha rok phaimani yagulo je rokom suk santi khe elaka o ma tongma hai khe agini jora rogo ma tongya, aboni bagwi borok Bubagrano belai khe hambai rio, tei omono hambai rio je chini Bubagra kebo nini ani hinya jotono no soman khai naio, aboni bagwi borok Bubagrano teibo hambai yapharkha ta.